rhywun sy'n byw just i fas i Gaerdydd, dwi wedi trio bwcio bwrdd yn The Clink ers misoedd. Ond heddiw, dwi yma i fita, i fwynhau ac i ffeindio mas pam bod y bwyty yma mor boblogedd. Da ni'n bwyty sydd yn hyfforddi carcharorion. Mae'r hogiau sydd gennym ni fama wedi dod o categori D, carchar categori D, sy'n lawr yn Prescoed. Pryn maen nhw'n dod yma, mae gennym nhw rhwng 6 a 19 mis ar ôl i syrfio. Be da ni'n neud ydy da ni'n hyfforddi yn y gegin, da ni'n hyfforddi gweinwyr hefyd. Wrth gwrs, mae'n helpu nhw hefo CVs. Mae hefyd jyst yn rhoi y hyder yn ôl iddynt a rhoi y gwybodaeth maen nhw angen wedyn at cario ymlaen hefo bywyd a dechrau eto mewn ffordd. Dydw i ddim yn un i fita ar ben fy hun, felly dwi wedi gwahodd Lowri Cook i ymuno gyda fi. Mae Lowri yn feirniad bwytau ac yn sgwennu adolygiadau i gylchgrawn red-handed, y dinesydd a barn. A dyma i hymweliad cyntaf i'r clinc. Lowri, diolch am ddod i giniau gyda fi prynhawn yma. Nawr te, beth ydy ti'n wybod am y clinc? Well, y clinc yn sicr yw y bwyty, mae pawb yn sôn amdano fo ers o leia blwyddyn yng Nghaerdydd a mae'r brif diweddar yma wedi creu hyd yn oed mwy o apêl fi'n credu. Mae wedi bod mor llwyddiannus, mod i wedi methu'n rhacs a sicrhau bwrdd er mwyn dod i adolygu, felly dwi ddiolchgar iawn am y gwahoddiad, Llinos. Mae'n fwydlen uchelgeisio iawn a phob dim yn cael ei paratoi yn ffres yn y gegin. Daw nifer fawr o'r cynhwysion o ardd carchar Prescoed a fferm wrth ymyl Bryn Biga. Mae'r prif gogydd yn disgo safonau uchel iawn gan y gogyddion ac yn dysgu sgiliau gwerthfawr iddynt fydd yn help iddyn nhw nawr ac yn y dyfodol. Working now for 11 months and it's an amazing place to work, learning good skills and learning how to cook. It's changed my life basically, it's made me realise I can work for a living and do legal things instead of illegal things. Ar ôl pen droni dros y fwydlen, fe ddewisiodd Lowri salad hydrefol a finne caws bri i ddechrau. Nes i gychwyn wrth gwrs gyda salad hyfryd o hydrefol yn ffres neis. Yna wrth gwrs cig carw wedi baratoi'n berffaith yn binc yn y canol ac yn toddi yn y geg. Ac wrth gwrs mae yna wastad lle ar gyfer pwdin, tartan eirin a rhiwbob, a tartan siocled gyda peanut butter. Wledd, nid yn unig i'r llyged, wrth gwrs, oedden nhw'n edrych fel darnau o gelf, ond i'r synhwyrau hefyd. Profiad gwerthfawr iawn. Mae yna awyrgylch hynod ddymunol yma, y decor yn reit swish. Mae yna rhywbeth cyfoes a hynod gynnes a'r croeso yn fendigedig. Mae'r mateb gen cwsmeiriaid, dychod, mae pawb yn siarad amdano fo, dychod ar TripAdvisor, mae gennym ni dros 500 o reviews 5 star sydd yn ffantastig, a dychod, maen nhw hyd yn gadael pethau gret iddyn ni, a mae o'n helpu'r hogiau hefyd, dychod, mae'n rhoi'r added courage a hyder iddyn nhw wedyn. Mae'r prisiau, maen nhw'n hell o fod yn rhad, a mae hynny'n adlewyrchu safon y bwyd. Dyma fwyty sydd yn heiddi cyrraedd uchelfannau y byd coginio yng Nghymru ar hyn o bryd.